habih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 1 ingin menyampaikan sebuah drama pendek tentang anak muda yang mula sedar dan mahu berubah. Hari pertama persekolahan. Kring. Profesor. Eh, janganlah. Eh, mu tahu dok, bendo ni punoh otok sekmu. Sekmu ni pelajar sekoloh. Guano sekmu buleh terlibat nge bendo ni? Ha? Sengajo gapo yo? Ha? Tok sengajo gapo yo? Sekmu pilih diri. Termuta. Oh, susah lah ni. Ah, janganlah. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Jange dirimu ke dale lembah kebinasae. Tok pehe ko? Ah, tok. Baso lagi. Mu wak gini, mu derhako ko mok pok mu tahu dok? Mu nipu mok pok. Mu mari sekoloh. Mu tok sie ko mok pok, duit mok pok mu beli goni. Ni jadi abah mu. Abah mu wi duit. Mu beli goni. Kayo abah mu. Kijo siang male. Goni ye mu wok. Buke kejayae mu wok. Baso lagi. Mu bowok namo sekoloh mu tahu dok? Cekak mu bowok namo Maaz palua. Cekak ore denga Maaz ni ado wujud gini. Malu doh weh. Kayo tok kayo, samo sambik. Nok sapo lah sekmu ni? Aduh, penat lah. Ore lain nok gi Menara Gading, sekmu nok gi pusat Serenti. Ado gapo gitu tok? Tunggu lah sebab mabu. Aduh, penat-penat lah sekmu ni. Aku ni nasihat ni. Nok suruh sekmu menyesa dini hari ya. Mu ingat, maso depe mu patut ceroh bena. Ni jadi gelak. Gelak mato, tok napok gapo. Nok sapo? Hati ceroh dok? Hati ceroh. Hati gelak jugo. Aduh, penat lah. Tunggu nanti. Masuk mulai bilik pengetua. Kito keno berhenti ni, Sa. Masih keno berhenti, Sa. Kito butuh kijo gapo nok isak muko ni, Sa. Mano, Sa? Keno berhenti jugo, Sa. Sebulan kemudian. Oh, ustaz, ustaz. Ustaz ada. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tunggu ke saya muan ni. Ini sah dah. Ha? Ini sah. Ini sah dah. Ha? Ai tu buat molek ni sah. Ai, dah lah. Ini sah dah. Ini sah dah. Ai, saya kopi lah, ya. Saya Harun ni kan? Ai, ustaz ingat ore hok start denge kejahate, pah akhir dio buruk jugo. Kalu gitu mujur lah mengkubur. Ceroh lah maso depe mu. Bobo lah. Bapok mu nok tengok sijil nanti. Buke nok tengok sijil serenti tu. Bobo lah. Sabar. Bagus, bagus. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tepuk dahi, dahi. Kesimpulannya di sini, kita janganlah hukum akhir ore tu bagaimana yo mulo kehidupe yo. Yo start denge jahat ko, yo start denge baik ko, kito jange mudoh hukum seseore tu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.